Esephulwe emnqamlezweni, isonka esephulwe emnqamlezweni siso esiye sabaluleka. Awubalulekanga umnqamlezo ekuye kwephukiswa ngakhona, kodwa kubaluleka isonka esephuka emnqamlezweni. Ngamanye amazwi, uYesu tata akufe emnqamlezweni, akukhange kubaluleke emnqamlezo, kubaluleka uYesu ofe emnqamlezweni. Phambi bafu uYesu, imishini kaYesu siloko yayikuzisa ubudlelane bokuqala bomntu noThixo. Uthi xa esemnqamlezweni athi, "Bawo, baxolele kuba abayazi into abayenzayo." Ngexesha khoyo abantu ababenza into ebuhlungu bayaqhubeka benza into ebuhlungu, abantu abenza into ebuhlungu bayaqhubeka bayambakosa, kodwa uthina.